Kadang, sebuah malam bisa mengubah cara kita memandang dunia. Bukan karena gemerlap lampu atau pesta meriah, tapi karena ada ribuan hati yang serempak menunduk, bersyalawat dalam diam, dan berharap pada hal yang sama, keberkahan. Dan malam itu, selasa 15 April 2025, langit di atas Universitas Islam Malang seolah menyimpan rahasia. Rahasia tentang cinta, keikhlasan, dan suara-suara lirih yang membumbung lewat gema salawat, sejak matahari mulai tenggelam, jalan-jalan menuju kampus Unisma sudah berubah jadi lautan manusia. Dari Malang Raya, bahkan hingga luar kota, anak-anak muda dengan semangat menyala, orang tua dengan langkah penuh doa, santri kecil dengan sorban mungil yang melambai di bahu, semuanya datang bukan karena paksaan, tapi karena panggilan hati. Mereka ingin menyaksikan malam yang tak biasa sebuah acara syawalan dan pengajian kubro bertajuk Unisma Bershalawat yang kali ini menghadirkan sosok yang telah mencuri hati banyak anak muda, Gus Iqdam. Dai muda yang dikenal bukan hanya karena ceramahnya yang santai dan bersahaja, tapi juga karena cara ia menyentuh jiwa yang sering lupa pada mana. Sekitar pukul 9 malam, gedung bundar Unisma berubah jadi samudra jikir. Gemah syalawat menggema, sorotan lampu mengarah ke panggung, dan Gus Ikdam naik perlahan dengan sarung dan sorban sederhana. Ia langsung membuka malam dengan kalimat yang menusuk dalam: "Unisma ini bukan sembarang kampus, ini kampus yang dibangun dari keikhlasan para ulama. Kalimat itu disambut hening, tapi bukan hening biasa. Ini adalah keheningan yang penuh makna. Ia bicara bukan soal gelar, bukan soal fasilitas." Ia bicara soal niat, soal keberkahan, soal bagaimana ilmu yang lahir dari hati akan menemukan jalan masuk ke hati pula. Kalau kampus dibangun karena niat menegakkan ilmu dan agama, maka semua yang belajar di dalamnya ikut kecipratan keberkahannya. Dan di tengah hadirin yang dia mendengarkan, seolah ada gelombang kesadaran bahwa pendidikan bukan sekadar ruang kelas, tapi ruang tumbuhnya jiwa bahwa nilai jauh lebih penting dari sekadar nilai akademik. Malam itu rektor Unisma, Profesor Junaidi, mempertegas hal itu. Bahwa Unisma bukan hanya kampus, tapi gerakan. Bukan hanya lembaga, tapi harapan. Dengan mahasiswa dari 36 negara dan akreditasi unggul, Unisma berdiri sebagai bukti bahwa ilmu dan iman bisa berdampingan. Bahwa kampus bisa modern, tapi tetap memegang nilai-nilai pesantren yang membumi. Dan bagi para jemaah, acara itu adalah lebih dari sekadar silaturahmi. Itu adalah momen untuk bertanya pada diri sendiri. Sudahkah kita menjadikan ilmu sebagai ladang berkah? Sudahkah kita menuntut ilmu bukan untuk bangga, tapi untuk membawa manfaat? Kadang kita sibuk mengejar gelar, lupa mengejar berkah, sibuk membangun karier, lupa membangun hati, tapi malam itu ribuan hati di Malang kembali diingatkan. Bahwa keberkahan bukan datang dari hal besar, tapi dari niat yang tulus dan hati yang ikhlas. Kalau kamu juga ingin hidup yang penuh makna, mungkin sudah saatnya kamu bertanya: "Apa yang kamu kejar hari ini, berkah atau hanya pengakuan?" Yuk, ambil waktu sejenak, renungi, dan biarkan hati kita menemukan jawabannya. Kalau cerita ini menyentuh hatimu, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel Inspirasi Harian Carissa, karena setiap hari selalu ada kisah yang bisa menuntunmu pulang ke dalam dirimu sendiri.